Hnub no yuav rov qab los qhia txog ntawm tus ntoo qaub no na, ib txhia tej zaum nej kuj paub siv lawm thiab, ib txhia nej kuj tsis tau paub siv. Kev siv ntawm tus ntoo qaub no nws zoo rau cov tib neeg uas ib yam ntawm cov me nyuam los xij, cov neeg laus los xij. Yog hais tias leej twg nws ib yam nws thoj thoj plab los yog quav na yom, tsis paub zoo li no ces koj mus muab cov tawv ntoo qaub no, tws cov tawv ntoo qaub thiab muab cov nplooj txiv cuab thoj na, ob yam no coj los rhaub haus, coj los rhaub haus mas yuav pab tau rau tus me nyuam ntawd quav tua. Qhia li ntawd rau cov phooj ywg txhua tus, cov tub cov ntxhais uas nej mus nyob nram nroog, es tej zaum nej mus noj zaub noj mov tsis hum plab es nej thoj thoj plab nej tsis paub tshuaj ces nej mus tws cov tawv ntoo qaub no, yog poj niam ces xya nplais na, txiv neej ces cuaj nplais, coj los txhob tws loj loj heev os, txhob tws loj loj heev. Ib yam xya nplais thiab cuaj nplais no ces tej nplais me tsawv, ces coj los de xyaw cov nplooj uas txiv cuab thoj ces coj los rhaub haus yuav pab tau rau nej lub plab nws tsis tso quav lawm na. Qhia li ntawd rau cov phooj ywg txhua txhua tus li ntawd. Yog nej leej twg ho paub ntau tshaj qhov no los ho sib cog qhia rau hauv no rau sawv daws pom sawv daws kawm thiab. Li ntawd xwb, ua tsaug ntau na.